Мэҥэ Хаҥалас улууһун Төҥүлү нэһилиэгэр диэри күөх төлөн магистральнай турбата өссө үс сыллааҕыта тиэрдиллибитэ. Ол эрээри бүгүҥҥү күҥҥэ диэри кэтэх дьиэлэри гаас утаҕар холбуу иликтэр. Бэдэрээттиир тэрилтэ сыһыатыттан үлэ тохтоон турар. Республика президенин ыйааҕыгар олоҕуран бу саас нэһилиэнньэлээх пууннары гаастааһын туһунан республика правительствотын дьаһала тахсыбыта. Бу дьаһалга Илин эҥэри гаастааһыҥҥа эмиэ үп көрүллэн үлэтэ тимирдэ. Сарсыарда эрдэттэн киэһэ хойукка диэри Сахатранснефтегаз тэрилтэ сири хаһар аныгы техникэлэрэ, тутар таҥар управление үлэһиттэрэ илиилэрин араарбакка турбаны уурууга үлэлииллэр. Аны күһүн Тумул уонна Төҥүлү нэһилиэктэрин социальнай эбийиэктэригэр, чааһынай дьиэлэргэ газ киирэн күөх төлөнтөн итии бэриллэр кыахтаныа. Тэрилтэ үлэһиттэрэ от ыйын ортотуттан кэлэн үлэлэрин саҕалаан, Тумул нэһилиэгэр төрдүс уулуссаларыгар газ ситимин тардыыга үлэни ыыталлар. Киэһэ хойукка диэри үлэлииллэр, сарсыарда эрдэттэн саҕалыыллар. Туох баар наадаларын барытын тэбис-тэҥ кэлэн нэһилиэнньэни олохтоохтору кытта тэҥҥэ быһаарсаллар. Манна дьиһэр маастардара Егор Егорович бу кинилэр кыһалҕаларын, бу олохтоохтор кыһалҕаларын барытын учуоттаан тардаллар уонна оҥороллор. Тумул нэһилиэгэр уопсайа биэһин түөрт ыалга гаас тайаага туран ыаллар гаас ситимигэр холбонорго бэлэмнэр. Тумул олохтоохторо Куличкиннар гаас киирэригэр күн бүгүн толору бэлэмнээхтэр. Кинилэр гаас оһохторун, радиатордарын эрдэттэн ылынан, дьаһанан олороллор. Быйыл олох дьиҥнээхтик бу киирээри турарыттан наһаа үөрэбит уонна олохтоохторго республика көмөтүнэн правительствоттан субсидия көрүллэр. Инньэ гынан бу субсидияҕа эмиэ докумуон бөҕөнү хомуйаммыт, этэҥҥэ ааһаммыт субсидияҕа тиксэммит олох дьоллонон олоробут. Төҥүлү бөһүөлэгэр быйылгы былаанынан бастакы нүөмэрдээх киин хочуолунайга итиэннэ 104 ыалга гаас холбонуохтаах. Манна тэрилтэ тоҕус үлэһитэ икки аҥаар километрдээх үрдүк күүрүүлээх гаас ситимин тардар. Субсидияны ыларга 63 заявка киирбититтэн 44 ыал субсидияны уже ылан олорор. Ол курдук суммата 4 миллион 730 тыһыынчаны уже ыалга баран ананан турар. Саха Республикатын правительствотын быһаарыытынан республикатааҕы гаас киллэриллиитин анал программата ылыныллыбыта. Ол чэрчитинэн нэһилиэнньэлээх пууннары гаастааһын үлэтэ үбүлэммитэ. Бу программа тыа сирин дьонун олохторун-дьаһахтарын таһымын үрдэтиигэ туһуланар. Сахатранснефтегаз аһаҕас акционернай общество улахан сыалы-соругу туруоран, бары күүһүн улуустарга гаастааһын үлэтигэр уурар. Бастакы былааҥҥа киирэр бу центральный котельный бар, манна аллараа бастакы нүөмэрдээх уонна ПГБ-ларга холбуохтаахпыт. Ол холбооммут уже ол холбонноҕуна низкайтан уже чааһынай дьиэлэргэ барыахтаахпыт. Ол чааһынай дьиэлэргэ биһиэхэ билин былаан бу Түҥүлүн бөһүөлэгэр 104 дьиэ бар. Оны киллэриэхтээхпит. Тумул нэһилиэгэр 4 ыал бар. Оны киллэрдэрбит даҕаны быйылгы былааммыт оннук буолар. Онон бу бөһүөлэк олохтоохторо дьиэлэригэр күөх төлөн умайарын долгуйа көһүтэллэр. Зоя Герасимова, Саха телевидениетэ, Мэҥэ.